Amin. Ai songo duhu do nasa daging, songon bunga-bunga ni duhu tido saluhut hasangaponna. Nunga malos duhu ti, jalanunga marurus bunga-bungana, alay na miad doro di salileng-leleng nai hata ni Tuhani. Sai burjuma ho rasirata mate, dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluani. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan, hodo majou mamilit jada papungho kami di bagasan huriam nabadiai, namadok mauliate dohami tuho, ala naung di pasahat ho hami tu anakmu, asaibana na punahami, asi maroham dihami, lehon magogo dihami, asa terbaik kami mangulahon hatami, jala asarap hami sogut doho dongan nami, naung parjolo sahat tuho, patogu maha porsiaw nami, sahat ro di ujungna, asa teruli hami, di halalas niroha naung pinarademi di akkana makaholongi, jala nama muji horro di saliling-lilingna, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tabi kema lagu pujian sian ina perari Kamis.
Puji Tuhatta, meredde hita siap bukuede nomor 250 sada, ayat sada dohot 2. Tabege mahatani di bata patujolo ni jamita turpuk tuari minggu tas sadarion imana tersurat di pangukapon 10 sada ayat 15 saha tu 10 sia tajahama margatian songonon ma hatani di bata dungi dipalu suru-suruan napapituhom ma sarunena jala masa ma suara nagugo di Banua Gijang akka dipadok nunga saha tutuhatai doho tu Kristus nai harajao ni hasyanganon bangkit raja maibana rodi saleleng ni lelengna. Ia situa na 24 na diadopan ni debata akan nama suduli habang sanabe dipatuka ma bohina sida uhud bisok ma debata. Nina nasida ma namadok mauliate dohami tuho ale Tuhan debata si gom-gom saluhu na mangulu nuaing nang najolo ala naung dia litoko hagugoon mu nabalgai jala ala naung bangkit rajaho. Nunga tarimas akabangso gabero ma rimasmu dapo matik ini akan naung mate asa ni human uhud mangaleon upa tu akan naposom ima aka panurirangi dohot akan nabadia akan nama kabiari guarmu akan namemet rodi akan nabalga uhud mangago akan namangago tanoi. Dungi taruka ma joro ni debata na di Banua Gijangi gabetarida ma poti parpadanan di joronai jadi masa ma akka hilap dohot suara ronggur dohot lalo nang abulas na balga songonima hatani debata martua ma akka no bege hatani debata no peopsa jala na mangulosa amen. Tabigema puji-pujian sian kor inanaomi.
Tapuji Tuhatta marhite buku edde nomor 253 ayat 3 dohot 5. Naniha holongan di Tuhan Jeta Yesus Kristus di pardalanan ningoluta si ganupari gudang tabolus hamaulo dohot hasusan gabiboy hitam marlaut dosa diakkan amar keluarga di parsaurata si ganupari terlumobi ma diadopan ni debata atong roma hita tujulo namar soba jala tasolsolima dosata na gudangi lau mangido hasesani dosata martang yang mahita di bagasar rohatta. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni debata natibuli rodo hami marsoba di julu ni patmu nabadiai natinobu ni labang haliaon hinorhon ni hadusaun nami najati sayunang ma dihagigihon roham hami namar lapu-lapu ala ni dosaon payas jala parbadiai mahami di bagasan mudarmu asa manahan hami sahat ro di ujungna pauduk marohanami tu bagasan panol solion dohot hamubaon ni roha asa taluk parbue ni ngolunamion gabe na husus di jolom asa nasa gugu ni pabahanan nami papatarhon hasitongan ni asi dohot holong ni roham i manasotupa sumurut sia sude jolma na makaholongi dohot na mangulahon hatam pargugui maroha nang haporsiaon nami asalam margugu hami jonok tulabumi jalaunang mapasobu hami tergugut alani hagaleon nami alai tugu jalaramoti mahami totong asa hot hami mardala di dalammu nasitongi jala nabadiai amen tabigima baga-baga ni debata taringot tuhasani dosatta asaod do narumikot di hataon adong do dihita situan ni malim
nahudul disiamun ni habang sa hatongamon na di banua gijangi di baheni tar baheni bana do paluaho sadok akka na majonohi de bata marhiti ibana ay na mangulu do ibana totong laho mangodihon na sida hasangapo ma di debata na digijang. Tabigema lagu pujian sian paduan suara Narwastu.
Tapuji Tuhatta marhite bukuedde nomor 417 ayat 2 saha tutolu. Hatani debata nagabe ruhut di ngolu ne baru di bagasan minggutta sadarion i manatar surat di Matius onom ayat 33 songonon ma hatani debata. Sai jumolo maluluhamu harajaon ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon na dosude akaodeng tuhamuna songonima hatani debata. Atong rak mangidogugu mahita tutuhatta debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tuhatami. Amen. Tapuji matuhatta marhite bukuedde nomor 200 lalu ayat sada sahat tudua. Maredema Korama.
Tapuji Tuhatta marhite buku edde nomor 200 lalu ayat sada dohot 2. Tidakon ma hapor siaw tai songon na hitandidakon nya kadongata sa hapor siaw di portidion ra madok mahita. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na manopalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanati tubuhon ni si Maria na gabe-gabea siatod di porbadia andorak suabubuan ido tuhatan na manaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinor silang jala tua tutor banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tutanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu do sogo daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabigema lagu pujian sian Poro PP.
masuk mahita tuari parningotan yak kanong jumulo moding. Huriani tuhatta sadarion dipatu pasude huria do parningotan diakka dongata nang jumolo moding. Nang jumolo moding sa tonga-tongani huriata di satau bolom parhuriaon ima na parjolo Doktoranda Roslina Borugultom moding 22 Februari 2024 umur 61 tahun. Nama kabaluhon V Pasari Bunahinan, Maringanan, Jalan Pusaka, Pasar Sapusada, Dusun Saplonom Tembung, masuk sektor Sada. Napaduahon Sotar Sitopul, moding 20 Maret 2024, umur 56 tahun, nama hinabaluhon ni Ibu Rusinaga, nama Maringanan, Jalan Karya Wisata, Perumpila, Mutiara Johor, Sada, Blok H nomor Sia, masuk sektor 10. Napatuluhon Situa Sardiun Saragi, moding 10 April 2024, marumur 70 tahun, nahinabaluhon ni Inang Tebor Situmorang, Maringanan, Jalan Linggaraya, Gang Kasih nomor 2, sektor 10 Tolu. Napapaton Situa Melanton Rumapea, moding 10 Mei 2024, marumur 55 tahun, nahinabaluhon ni Inang Erburu Nebaho, Namaringanan, Jalan Sidodadi, Perum Taman Pesona, Johor, Blok B 11, sektor 10. Napalimahon, Marisi Matodang, moding 21 Mei 2024, marumur 71 tahun, nahinabaluhon ni Inang E Borugultom, Namaringanan, Jalan Karya April nomor 54, sektor 10. Napaonopon Dame Rosmauli Boru Raja Guguk, moding 22 Juni 2024, marumur 20 tahun, makabaluhon Situa Profesor Insinyur Bonar Aritonang Nahinan, Namaringanan, Jalan Dr. Sumarsono nomor 3 Kompleks USU, masuk sektor 2. Napapituhon Situa James Simanukalit, moding 4 September 2024, marumur 67 tahun, nahinabaluhon ni Mediana Boru Baturuan, Namaringanan, Jalan Bunga Rampai 1 Simalingkar B, sektor 10 Tolu. Napawaluhon Rai Horas Sihobing, moding 2 November 2024, marumur 32 tahun, nahinabaluhon ni Andriani Boru Nenggolan, Namaringanan, Jalan Jamin Ginting, Gang Kamboja nomor 20 Sia, masuk sektor Sada. Hamu aliak kadongan ganup tahun di ujung ni tahun parhuriaon ima songon minggu sadarion ditotuhodo di sudehuria mabahen parningotan diaka naung jumolo moding. Ia tabahe pe parningotan di nasida akadongan na jumului dada nanaing mangarsahi rohani kita si solhotna. Jala ia martangiak pehita dang natumangyak kon nasida alai manangyak kon ganuk hita bedo asaboi dohot hita sainganan di labung ni tuhatta rap dohot nasida naung jumolo saha tutuhatta si paluai asa mabahen pardumuan manaiti rohatta asa malungun tu inganan hasonangan na di lambung ni tuhatta ido parningotan natabahen sadarion. Akup ninang tatiktikon dia kataon salpu jadi torok dina moding di bagasan satan bulun parhurianon ama ono palak ina 2 halak ungu sude 8 halak. Pangukapon 20 ayat 12. Dungi huidama akanang matei akana met nang akana balga jongjong di jolo ni habangsai. Jadi diuka ma akabuku dungi diuka masa de buku na asing ima buku hanguluan gabi di uhumi ma akana matei
marguru tuakana tersurat di bagasan bukui hombartu na niula nasida rap jongjong ma hita. Martangiang mahita di bagasa rohat tabi ambahen parningotan di nasida akka naung jumolo modingi. Aret dehidasya nomor 508 ayat sada. Kudul mahamu. Tauduti macarata dinalau manumunomo hatani tuhata marede hitasian nomor 136 ayat 2 sahat ayat 4. Yesus
Matana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti hati-hati do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia muama nami do tina nami sudi hita napung dison, manggu ilas nerohata laos jamita sihangulu honota, di kebaktiata di obason, kebaktian ujuk tau parhuriaun, jala laos parningota diaka na perjulu moding, manadiko kita tuinganan para dianan para satu kinani, di mana tersurat di Daniel pitu ayat sia saat rodi ayat 14 uzahahuma laos sudima hita tumangihon. Saya hupanok noti do ipaima di pajongjong akah bangsa jala hudul tusibana nasosuda arina ia pakiana saksa do songon itak jala ubu niuluna songon hapas nabi nusur ia habangsana songon jilam-jilam niapi jala karudana songon api namar nala-nala. Ruar dosada sungai api jala mabaur sian adupanna meribu-ribu akan namar sobat ibana jala marloksa-loksa tidang di jolona marhaladui dungi terpacang ma luluan jala terbuka aka buku. Jadi saya upanok noti ma gumudang ala niswara niaka hatana jukat akan nahina tahun ni taduki. Saya huberengi paima terbunuh binatangi jala pidom pamatangna jala dipasahat asa urunon tuapi jala terapa susup pareta sian binatang aka natinggali anunga dibuhul tiki do jom niajal nasida dungi huida muse di bagasan aka pangukapon borngin gabida ma rosahala marhite obun di langiti songon anak ni jolma jala satu ibana tuibana na susuda arina jala terbuan ibana tujolona jala di basa-basa tuibana pamaret taun dot hamuliaun dohot harajaun jala salu bangso hum dot hala parpakuling beragam-ragam marsoba tuibana rodi saliling-liling na do pamaret taon na nasotupa mucat sianibana harajaon na pe nasotupa pesat do ido sahna jala tema ni jamita dihitan harajaon ni debata manoktong rodi saliling liling na di panuirang Jesaya jala Daniel nunga terbuang tu Babel jala tabotoro takas buasa gabi terbuang hiado tataringoti adong do manang na piga faktor buasa gabi terbuang bangsoi di pulunco nasomanada debata donota disiksa nasomanada debata. Na perjolo sahali adong istilah corporate personality kesalahan pribadi menjadi kesalahan umum tapi berkat yang dilakukan oleh seseorang menjadi berkat semua umum. Molo raja mamareta setia tu debata dakolar raja dapotan pasu-pasu alai sude nani rajana dapotan pasu-pasu campur tangan ni
di debata nasa toktong mangurupi bangsoi. Jala los taingok mamuse imana ni dokon si Joshua ala yang guau do dong aku sajabu ikut jahuba do uluan nami. Jala ima pidato parpudi lau membakar semangat di bangsoi. Ala nadak sadia liling nai si Joshua tadi konon nama bangsoi. Alai perlu adong perjanjian na diperbaharui. Jala di kelanjutan ni padohan angguau dong aku sajabu ikut jahuba duluan nami laos robang muse hami pe suak songoni ale rosi Joshua madokodang sanggup pamu ala debatan asun hinagogo jala parimas jala didokon ibana dang sanggup pamu ala tulu hali bangse madokon Ami pe setia do tu debatan. Jala lasromu si Joshua ingot tamu ma molo setia do hamu tu debata pe setia do hamu. Alai molo berbalik kamu sia debata pe berbalik do sia kamu. Hinorhoni paktorima bangso Jehuda nunga terbuang tu Babel tahun 605 sebelum Masehi. Jala termasuk si Daniel dot adong dongan namu se Sadra Mesa dot Abednego pinoparnya ka bangsawan na berjumar roha jala na setia jala terbuang kalahin jala termasuk ko si Jeremia, Yehezkel, Daniel nabi na paling menderita ala di tonga-tonga ningoluna keadaan di bangsoi pora-poranda jala macaido sia nadupan itu hatta jala lumlam ni pangalaho ni bangsoi nata pedang adok salana ale terbuang jala do ibana jala di konteks on dia maka donga sabor siaon di bereng ibana adong alatan marhite-hite nipi jala di pabuan akin harajaon simbol-simbol tertentu marhite-hite binatang. Alai hujahajo di Heber sada ayat sada jot jala ragam na jolo pabani debata makulingi akamai marhite-hite aka panurang. Ragam do cara ni debata dung madabu jolmai tu dosa mamakulingi jolmai. Jala termasuk ma adong nubuatan, adong alatan, adong parnipion. Molo di perjanjian lama, taboto takas, na punya alatan tertentu menafsirhon nipi Joseph, Yehezkel, Daniel, do Zakaria. Jala di perjanjian baru si Joseph mamuse, na toras ni tuhata jala Johannes, na terbuang di Pulau Pakmos. Gudang alatan pamerengon. Cara ni debata lau mama kulingi bangsoi. Jala di patorang di son dia maka donga sapor siau taringot tu binatang. Ima simbol-simbol kekuatan kerajaan Najulu. Sadamai kerajaan Babel. Namangiut muse kerajaan Media. Jalan namangiut muse kerajaan Persia. Jalan naparpudi. Ima kerajaan Yunani Romawi. Di patudos tu marhite-hite binatang. Naparjulu tudos tu singa. Napaduaun tudos tu sada gopul. Jalan napatuluhon tudos tu babiat rupana. Jalan napaupaton macai jorbut jalan nasokal. Jalan nagogo sahali marangingi busi apalan na bulun manohali doho mangarupuhi. Jalan nateba dilutak-lutak doho pakna. Ima simbol-simbol tanda-tanda ni harajaun Najulu alai sudenaun marujung do dangadong nahot di portibion aladong sada harajaun naubalga jalan nagumogo ima harajaun ni bata
Nasaleleng ni leleng na jala di patorang doi di basa-basaho tu ibana pamaretaon do tamuliaon do tarajaon jala salut bangso home do thala perpakuling beragam-ragam marsoba tu ibana. Jalahado keterkaitan yon tu parningotan ni namoding di kebaktiata sadarion. Nyananggo taringut tu namoding dia mua manami do tinanami. Dan apalah hal na baru alai biasa na molo tataringoti namate inama jorbu ni hamatean. Manang naisip ita makkatai taringut tu namoding manang namate. Saya dong dohata satabi molo borngin satabi borngin satabi arian satabi jabut tahun satabi bagas tahun jaladang adok kita na berani berdampingan dohot namate molo adok pejabuta setapasiding doi dausian kuburan molo mate akan namate ala ni jorbu ni hamatean jala sudihita maporus asaunang nian dohot tita mate alai jono ningolu ni jolma tu hamatean manak sadi hari pe dak taboto tikina pasti do marujung pasti do hita mate natape dia palatikyo dia makamanami do tinanami molo tabereng papan bunga hampir dangadong be namate alana dong namadokon selama jalan ke rumah Bapa di sorga. HP pengakuan Imam Rasuli akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Jaladong muse hita nase totong mangolu dupe napai mai mahon haroro ni Kristus napa dua lihon dak parjulu hita sianaka namodingi alai manang naisepe. Sekiranya dong sada kekuatan di hita, adong kemampuatan sudedo hita maddo asaunang mate, alai terbatas do kekuatan ta, manang nasongo dia pe kemasan na tapatupa, manang nasongo dia pe haguguta, jabatan apapun yang kita sandang, alai sudinai komarujung, jalasada mahaduan gelarta almarhum, manang na almarhumah. Jabatan apapun yang kita sandang, pasti nanti kita punya gelar sebutan almarhum. Jala manang nasongo dia pegodang niar tata, manang napiga mobil dan lain sebagainya. Harta-harta yang lain, alai sada naman menaruh kita ambulans, manang mobil jenazah. Dia makadonga saprosiaon. Nakin di patorang si Daniel berakhir semua kerajaan apapun kekuatan apapun semuanya selesai alayadong harajaun kekuatan pemerintahan selama-lamanya ima pemerintahan napinatupa nituhatta sadiri dalam molo tataringoti taringot tuhamatean natape sasitong na Apostel Paulus madokon taringot tu hamatean, jo hamatean, di dia sorokmi, jo banuatoru, di dia hamonangami. Alai dibalik ni hamatean, adong ngolu si saliling nilileng na, si hirimota, si patupaon itu hatta, jala di hari parpudi, dia makadong asapor siaon, soon na pinatorang ni si Daniel, apapun perbuatan kita, apapun pekerjaan kita, apapun yang kita lakukan, semuanya itu harus kita pertanggungjawabkan di hadapan Tuhan. Alane dokon panurang Daniel terbuka ma aka buku. Molo di pangukapon ada pustaha yang mencatat segala sesuatunya pekerjaan kita. Jaladang adong dali-dali tertentu, alasan-alasan tertentu. Tapi semuanya itu harus kita pertanggungjawabkan dan pekerjaan kita nantinya harus dipertanggungjawabkan di hadapan Tuhan.
Dia makadongan sapor seaon harajaon itu hatta, harajaon si salileng nilileng na pinatupan itu hatta. Jalaido tema ni jamita, ni mingguta sadarion, songon nata bigi, harajaon ni debata, manoktong, rodi, salileng nilileng Segala sesuatunya bisa berubah, dan segala sesuatunya bisa berakhir, dan segala sesuatunya sepanjang zaman akan berakhir. Alai harajaun itu hatta, hot, rodi, saliling, nilelengna. Dan pada waktu nantinya kita diperhadapkan pada pengadilan Tuhan, molo di Matius, aboto takas, di sima sirangon ni debata, biru-biru tunggal, do biru-biru buru-buru. Jala didokon disi segala sesuatunya. Jala hata na didokon itu hata, ditiki maleau, dileo kamu do mangan, ditiki mauasau, dileo kamu do minum. Jala ditiki telanjang au, rohamu mangaleon para biton. Jala ditiki natar hurung au, rohamu madulau. Yang artinya pekerjaan kita, apapun itu namanya, tidak terlepas dari pertanggungjawaban yang mestinya kita harus pertanggungjawabkan. Hidup kita begitu singkat. Molotangiang ni si Musa, saya perrohai mahami, memilangi hari-hari ni ngulunami, asa dapotan rohana bisu kami. Jala umur ni jolma, ditangiang ni si Musa, hanya sebatas 70 tahun. Jala mololobi pesiani, dipariaki, dang tudeng ganna, dang tutabona, alai jabarna hangaluton nama. Semakin tua, semakin banyak persoalan. Namar lapatan, umur nani leon itu hatta, asata pergunaho ni, sepekti mungkin, sepesen mungkin. Karena Tuhan telah memberikan makna peda, supaya hidup kita berguna, maka hidup kita mestinya berfaedah dan berguna. Saulak nai dihamu amanami do tina nami, tapar haseang tiki, manileon itu hatta, jala tapar haseang sude, nanileon itu hatta, jala marhite-hitei, nah nileon itu hatta tuhita, asabui tasobahoni, gabi pilihan na dumenggan tuadupan itu hatta, paite soro ari parpudi. Harajau ni debata manoktong saliling nileleng na martangiak kita. Ali Tuhan debata amanami para gugu na suatu dusan, hodo amanami para holong, jala parasi roha, rodi saliling nileleng na. Ingot tami do sadari onaka kahanggi nami, natoras do takai anakon nami, nang jumulo manopotho. Itadahodo hami jala di botohodo, pakrimon do sigol ni rohanami, jala guru di hodo, pitu di banua gijang. Ope sadarion hingot tami do hasusuda ni bohal nami, jala ari-ari nami nunga lamorum. Ale namarningo do hami muse di kakion niaka naung moding, say pado mahami pahehe rapon ho, asa gabi partoha pami di harajomu. Patugu haporseon nami makirim di haluaon na pinatupam di harajonmu, asa benget tami ro di ujung ningulu nami, paimajupang tiki di hami rapon akadongan nami, nang jumului bongot tu paradianan na manoktongin. Pada umasian hami roha hatahuton, mengadupi hamatean, asau paratopot tami na sutalu behami maradupon hamatean. Ainunga jumulo di talun ho hamateani, marhite hakehyomu. Gudang do sian tonga-tonga ni ruas ni huriamon, nang jumulo di joho, ditadikon nasida do anak na hinaholongan ni roa nasida. Jalanang na makalongi nasida petoktong marningo nasida. Imakan namar kabaluhon akan atilahaon na matean
amanang inape hinorhon ni habo ni rohaing olodo gabe manginongi rohana sidang taringot tuholong ni roham tuna sidang alani ale Tuhan si palua mahami sian ela-ela ni sibulis na manaiti hami tu padilian sa tio mahami gomos pargugoy jala ramoti mahami dohot haprosyan nami asali namarningot tami diak kadongan nami naung jumului makrohlas ni roha dohot pakrimon nama sipaida dohami muse duksahat tu labungmu sodangi jala puli marohanami asa margugu na baru hami mengadopi nasa parukilon dohot parsorion na mangelailah hami urupi jala dongani mahami ala ni hamamate doh takikion ni Tuhan Yesus Kristus anakmu nasa sadai na manguhumi rap dohot todi perbadia sadarion dohot rodi saleleng nileleng na amen mari dehita muse. Sianata ni tuhata makubasihita pasatu piliata tulumusa sapulusia 5 jala tuksura hamu mameleon sada pilihan hamalatio tu jahuba ikuan sian lomo ni rohamuna hamu mameleho ni ido sana tapasa ma piliata.
ngap jong jong mahita. Ali di batama namin na di banwa gijang hodo muli naso libasan na maliutus. Di sono pasatami do pilihan na malateo tuho. Sa jalo jala pasu-pasu mapiliano na sa gabi dala panidangyon para sa orang do tulaw nas ni Roham di Uriamon. Bahay mangulo nami gabi pilihan na Bartolomeo ni Roham. Jala parsidot parohon harajamu. Holong asitong adot adamyomu di sadok portibion. Buhay marwan nami marhite-hite tordim. Asa sa toktong madok mauliate Tuhan. Di bagasan kuar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banwa gijang sa pinurbadia magwarmo sa Roma harajamu sa Salmalomon ni Roham di banatungos sonda di banwa gijang. Leo madihami sederon hanguluas siapari. Sa sama dosa nami sa panesa nami di dosa nomor dosa Tuhami. Muna kami togio tu pangujunan palua mahami siap pangago. Jalo hamu pasu-pasu siatuatai jala mula mahamu di bagasat dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata buina tuamu jala simaro anamidamu. Di dopakon Tuhan debata buina tuamu. Jala di pasoroh madamena tuganup tod di mudabi. Selamat hari Minggu, Shalom, Horas.